Contacto TV, el informativo de la Administración Municipal. Calidad con experiencia al servicio de la comunidad. Por invitación de Efren Clavijo y César Pinilla, los amantes del sonido sobre ruedas se dieron cita en el municipio de Cibaté para la exhibición que recibió a más de 15 vehículos de Bogotá, Soacha y Cibaté. Por invitación de Efren Clavijo y un grupo de amigos amantes y apasionados por el sonido sobre ruedas, se realizó en el municipio de Cibaté una exhibición que contó con la presencia de aproximadamente 20 vehículos provenientes de Bogotá, Soacha y Cibaté. Potencia, fidelidad, estética, montaje y otros aspectos son tenidos en cuenta para la calificación de los vehículos participantes. Básicamente la presentación estuvo excelente, vimos que hay un buen nivel acá para empezar la competencia, vemos que se puede hacer grandes cosas aquí en Cibaté. Para la próxima yo creo que va a haber muy buena competencia y lógicamente cada persona que los que se encuentran en este momento van a empezar a mejorar más sus automóviles. Dentro de la exhibición de sonido sobre ruedas existen varias categorías, entre ellas destacamos el Open Show, en el cual se combina la calidad de sonido con la potencia y se califica con las puertas del vehículo abiertas. Esta modalidad es la preferida del público, ya que los asistentes al final escogen el ganador de cada categoría. Esta prueba nació en Colombia y es única en el mundo. Básicamente la mayoría de vehículos que teníamos hoy es de exhibición. Los que estaban más de competencia era la Toyota y el Aveo. Eran los de mayor competencia, pero en términos general más que todo es exhibición. Pero hay buen nivel aquí en Cibaté y yo creo que va a haber mucho mejor. En la exhibición realizada en el municipio de Cibaté se premiaron 4 categorías: vehículos que poseen un bajo de 12 pulgadas, 2 bajos de 12 pulgadas y los que poseen 2 bajos de 15 pulgadas. Asimismo se hizo un reconocimiento especial a los vehículos modificados dentro del Tuning Show. Dentro de los ganadores encontramos a Juan y Nicolás en su R4 del municipio de Cibaté, Alberto Garzón y la Ford Explorer, y Paola Benito en su Aveo GTI. También destacamos la presencia de 2 vehículos modificados, el Swift de Luis Reyes del municipio de Soacha y el Kia Cerato de Mauricio Bonza del municipio de Cibaté. Mi experiencia empezó hace más o menos 10 años más o menos, digámoslo así, que mi conejillo de indias fue la camioneta de mi papá. Y ahí empezó como la pasión, empezamos a trabajar arduamente. Ya hace 5 años poseo el local, me ha ido excelentemente. Creo que ustedes ya han apreciado mis trabajos, ya han apreciado lo que se hace, la gente que se mueve por parte de mi local, el ánimo que hay para que vengan a todo este tipo de eventos. El próximo 2 de junio se realizará en el municipio la tercera exhibición de sonido sobre ruedas, la cual es organizada por Audiologic y cuenta con el aval de la Administración y el Instituto para la Recreación y el Deporte. Este 2 de junio, la Plaza de Toros de Cibaté se estremecerá al ritmo de los altos, medios y bajos, con el mejor show de Car Audio en vivo, solo para Cibaté. Te esperamos con todos tus amigos para que se deleiten tus ojos con el tuning y tus oídos, con la nitidez de los bajos retumbando, con la mejor música. Patrocinan Audiologic y Dimension Car Audio. Informes al 311-859-1504 o al 310-697-2364. Apoya Alcaldía de Cibaté y el Instituto Municipal de Deporte.